Tubashimire ko mandanya kumviriza Ijwi rya Amerika. Radio Ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi muriko mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mu Rwanda dusamiranira na kuri FM 104 n'ibice bitatu y'Ijwi rya Amerika. Habari Uganda mu karere ka Kisoro namwebwe muratwumva tankomanzi kuri FM 88 n'ibice 9 ya radio Ijwi riyobora. Ikaze makuru kuri no mugoroba mugiye gushikirizwa na Joe Diana Ninahazwe. Umukinyi w'icamamare mu mupira w'amaguru Lionel Messi no musi kwa Mungu ekipe yiwe ya Barcelona yamusezeye. Es muy difícil esto para mí después de tantos años de hacer toda mi vida acá en Barcelona, tanto en Aha muri make mu bigumbagumba byinshi n'amarira Lionel Messi mu ijambo ryiwe yavuga ko ababajwe no kuvana karenge muri Barcelona yakiniye hafi ubuzima bwiwe bwose. Turabigaruka ko handi hato. Muri make kandi mu yagezeho mu karere u Rwanda rubandanya gutanga incanco za COVID-19 mu banyagihugu bari munsi y'imyaka 40 navyo twabibateguriye. Hakurya muri Republika ya Demokarasi ya Kongo naho igisirikare kivuga ko kuva mu 2014 ingabo zacu zimaze kurwa mu rugamba na ADF zigera ku 200. Haya makuru yose duce ku masonga turarambura mu kanyisase mube hafi y'amaradio yanyu. Nongere ndabahe ikaze muri ano makuru duhera mu yagezeho ijya nino kwisi. Abarwanyi b'abatalibani bigaruriye inyubakwa nka zose zegukira leta ya Afghanistan ziri mu gisagara citwa Kunduz kiri mu buraruko bushira ubuseruko bw'ico gihugu. Umushinga mateka yatowe muri yo ntara yabwiye itorokanirizo ry'amakuru y'abongereza Reuters ko ubwoba bw'uko abatalibani bigarurira ico gisagara cose kirimwo abanyagihugu bagera ku 270 ari bwinshi cyane. Lohula Ahmadaza avugira ubushikiranganje bwo kwivuna abansi abicishije ku rubuga rwe rwa Facebook we yatangaje ko iyi nteko zidasanzwe za Afghanistan zija zashitse muri ico gisagara kandi ko ziriko zirakora ibishoboka vyose kugira ngo zisubize ibimenyesha makuru biza biri mu minwe y'abatalibani. Umuvugizi w'igisirikare ca Afghanistan nawe yemeje ko urugamba rukaze muri ico gisagara bariko baragerageza kubohoza. Abategetsi mu gisata c'amagara y'abantu mu ntara ya Kunduz irimwo ubutare bw'agaciro bwinshi bo bavuga ko hari ibiziga vy'abantu 14 harimwo abana n'abagore batoye. Abarenga kuri 30 nabo bakomeretse bakaba bavuze yuko babatwaye mu bitaro bitandukanye kubavuza. Ibi biriko biba mu gihe ejo kwa gatandatu abatalibani bigambye ko bafashe ikindi gisagara citwa Shebergan kiri mu ntara ya Jowzan iri mu buraruko bwa Afghanistan. Shebergan ni umurwa mukuru w'intara ya kabiri wigaruriwe n'abatalibani kuko kwa gatanu muribuka ko bari bafashe igisagara ca Zarand cegukira intara ya Nimroz ihana urubibe na Iran. Abatalibani bariko bagwiza ibitero vyabo mu gihe abasirikare mva makungu barimwo abamerika nka bose batashe inyuma y'imyaka 20 irenga bari bamaze mu bikorwa vyo kugarukana amahoro muri Afghanistan. Bitegekanije ko bake basigayeyo batahuka mu bihugu vyabo bitarenze mu mpera z'uku kwezi kwa munani. Ijwi rya Amerika Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda turabandanya n'amakuru agezweho ijya nino kwisi. Igisirikare ca Kongo FARDC mu mpfunyapfunyo gitangaza ko kuva mu kwezi kwa 10 ko mu 2014 kimaze kubura n'imiburiburi abasirikare 2,000 bo mu karere ka Beni kari mu buseruko. General de Brigade Sylvain Ekenge avugira karere ka gisirikare ko muri Kivu ya ruguru. Aya makuru yayemereye amenyesha makuru ababwira ko abo bose baguye mu ntambara yo guhagarika ubwicanyi bukorerwa abasivile bo mu karere ka Beni no bwicanyi FARDC yegeka ku murwi urwanya ubutegetsi bwa Uganda ADF. Umutegetsi mu gisirikare ca Kongo abandanya avuga ko bahagaritse abanyagihugu 145 bagirizwa gukorana na ADF bata muri yompi abagwanyi b'uwo murwi baharugwa mu ijana. Muri abo bahagaritswe harimo abanyekongo b'imvukira za Beni na Butembo, ibisagara bibiri bikomeye muri Kivu ya ruguru. General de Brigade Sylvain Ekenge akaba yumvikanishije ko amahoro muri Kivu ya ruguru akiri kure nk'izuba, agira ati
kuronka amahoro vyihuta ni nk'indoto ariko tuzoyaharanira ntimwibagire ko ino ntambara imaze imyaka myinshi. Ubundi umurwi wa ADF wavutse urimwo abarwanyi b'abayisilamu bakomoka muri Uganda bifuza kuvana ku butegetsi president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Warashinze imizi muri Kongo aho maze imyaka 30 kuva mu 2013. Abepiskopi katolika bakaba bemeza ko umaze kwica abasivile ibihumbi 6. Agezeho ijya nino kwisi kujuje Amerika tuyabandanirize muri Haiti aho ubutungane bw'ico gihugu bwabuze umucamanza n'umwe yokwemera gukora amatohoza ku rupfu rwa President Juvenal Moïse yagandaguwe n'abantu bamusanze kumuhana iwe mu kwezi guheze kw'indwi. Umwe mu bacamanza wo muri Haiti atashimye ko amazina yiwe atangazwa ku mvo z'umutekano yabwiye itorokanizo ry'amakuru y'abafaransa AFP ko ino dossier iturira kandi ari ya politique. Kwikora kw'amatohoza bisaba kurinda cane no kwiyumvira ku mutekano wawe bwite n'uw'abaryango bawe. Iryo soko rya AFP rikabandanya rivuga ko umushingwamanza mukuru wa Haiti Bernard Sanville yagerageje guhumuriza abacamanza batandukanye ababwira ko yasavye leta kuzobakingira ariko ntihagira ikivamwo. Mu ntango zino ndwi Sanville yari yavuze ko amazina y'abacamanza bazokora amatohoza kuri dossier igandagurwa rya Juvenal Moïse azotangazwa kuwa 4. Iki kiringo rero kikaba gishobora kutubahirizwa kuko atanumwe ariko arerekana ishaka ryo guhabwa ako kazi. Abamaze gutabwa muri yompi muri no dossier ni 44 barimo abapolisi ba Haiti 12 n'abakomoka muri Colombie 18. Waratwara abajeje gucungera umutekano wa nyakwigendera Juvenal Moïse akaba ari mu bamaze gutabwa muri yompi. Ijwi rya Amerika, Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ano makuru yose mushobora kongera kuyasanga kuri wezi3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com, adresse ya YouTube yacu, Instagram na Facebook ni VOA radio yacu. Amakuru ku Ijwi rya Amerika arabandanya. Imbere yo kuja mu karere k'ibiyaga bigari, inkuru narinda bemereye ku mukinyi w'icamamare mu mupira w'amaguru Lionel Messi uno musi kwa Mungu yasezewe na ekipe yiwe Barcelona FC n'ibigumbagumba vyinshi. Lionel Messi yatanguye kurira imbere yo gufata ijambo ryo gusezera abagenzi biwe. Yabwiye ko atari yarigeze yibaza ko umunsi uri izina yobasezera. Es muy difícil esto para mí después de tantos años. Iki ni igihe kitangiroheye nyuma y'imyaka myinshi ntuye hano ntabwo nari mbyiteguye. Umwaka ushize igihe noherezaga ibaruwa ivuga ko nzasezera mu ikipe nari niteguye kuvuga ikindi ku mutima kandi nari nzi neza icyo nashakaga kuvuga kubera ko nari nzi icyo nshaka. Ariko siko bimeze uyu mwaka. Jewe n'umuryango wanje twari tuzi ko tuzaguma hano mu nzu y'umuryango wacu, nicyo twifuzaga kurusha ibindi. Kuri twebwe ubuzima buzira umuze mu kazi no mu buzima busanzwe mu rugo rwacu i Barcelone nicyo cy'ingenzi. Ikibabaje nuko uyu munsi ndi hano nje kubasezeraho nyuma y'imyaka myinshi y'ubuzima bwanjye hano. Es maravillosa. Pero bueno. Venuste Nshimiyimana. Lionel Messi rero mu kindi gice c'iryo jambo uhejeje kudushira mu Kinyarwanda ukuvavanura na Barcelona FC yakwise ibihe bigoye gusumba ibindi vyose atigeze amenya mu mwuga wiwe. Ibirori vyo kumusezera vyari vyitabiriwe n'umuryango wiwe na bamwe mu bakinyi bagenzi biwe. Messi yirinze ariko kugira ico avuga kuri kazoza kiwe mu mupira w'amaguru, avuga ko yaronse ama equipe atandukanye amusaba gukorana nawe. Kwa 4 niho ekipe ya Barcelona FC yatangaza ko itagishoboye kugumana na Messi ari mu bakinyi bayo bakomeye. Barcelona yasiguye ico gihe ko bigoye ko aba amasezerano ashimisha bose bivuye ku mishahara yagabanutse kubera amadeni iyo ekipe ifise. President wa Barcelona FC Joan Laporta agasigura ko igihengeri c'ubutunzi kiri muri ekipe yiwe catewe n'ikiza ca virus ya corona hamwe n'intwaro y'uwamubanje ariwe Joseph Bartomeu. Lionel Messi avanya karenge muri Barcelona FC nyuma y'imyaka hafi 20 yaramaze ayikinira.
iyo ekipe yari yamuzanye akiri umuyabaga w'imyaka 17 imivanye muri Argentine yakomoka, yatumye umurwi wiwe utsinda ku nshuro 4 amahiganwa ya Champions League n'ayandi mahiganwa akomakomeye. Akinjuye akiri ku murongo wa mbere wabinjije ibitero vyinshi muri iyo ekipe ya Barcelona. Muri rusangi mu mikino 778 yakinye yinjije ibitero 672. Ijwi rya Amerika, Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Amakuru mu karere k'ibiyaga bigari tuyahere mu Rwanda rubandanya ibikorwa vyo gutanga incanco za COVID-19 kubaba ku murwa mukuru i Kigali. Bitegekanijwe ko ku munsi hazokingirwa abagera ku 10,000 mu kiringo c'ukwezi n'igice. Abahabwa izo ncanco bazironkerezwa he, bakaba bafise imyaka ingahe? Ibi vyose tubibaza mugenzi wacu Assumpta Kaboyi ariko arabidukurikiranira. Minisiteri y'Ubuzima itangaza ko abahabwa inkingo muri iki cyiciro ari abantu bose bari hejuru y'imyaka 40 batuye mu mujyi wa Kigali. Iyi minisiteri isobanura ko kuri iyi nshuro yatangiye no gukingira abagore batwite kuva ku byumweru 12, abonsa ndetse n'abakora mu mirimo y'ubucuruzi batitaye ku myaka y'ubukure. Hirya no hino mu bigo nderabuzima byo mu mujyi wa Kigali wasangaga abaturage biganjemo abari hejuru y'imyaka 40 batonze imirongo. Aho Ijwi rya Amerika ryageze mu kigo nderabuzima cya Ndera kiri mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, abaturage bagaragaza kwishimiriza inkingo cyane cyane ko basobanura ko baziboneye ubuntu. Yefite imyaka 50 twe twumva ko bazaduca amafaranga. Bagenzi banje bafite za telefone za WhatsApp nibo bambwiye ngo ku masante de santé ngo barimo barakingira ngo no buntu, ngo rero ngo twihute tugende tujye kwikingiza, kandi ngo babishizeho igihe kigiye cy'ukwezi kumwe. Wamenye guti gahunda kwihari? Yaciye kuri radio ndabyumva ko mu masantere de santé bagiye kuhazana kubakingira, ko nanjye numva fasha umugambi wo kuzaza kwikingiza kubera iki cyorezo kimeze nabi. Urumva ko cyakaze cyandurira noneho no mu mwuka, urumva ko iri kumwe n'umuntu ugira ubwoba ngo uramwanduza. Nanjye n'umwana wanjye yarayirwariye ku ishuri ariko ahita akira, yarafatoranyije. Iki cyiciro cyo gukingira bari hejuru y'imyaka 40 kije gikurikira icyabanje mbere, aho abarengeje imyaka 50 bose bari basabwe kujya ku mavuriro begereye bagahabwa urukingo. Muri iki cyiciro hari abageze mu zabukuru batahise bitabira kujya gukingirwa, barimo kugaragara mu baje mu b'imyaka 40 muri iki gihe. Abavuganye n'Ijwi rya Amerika bagaragaje ko bari bafite amakuru abatera ubwoba kuri izi nkingo, bahitamo kutitabira kwikingiza mu cyiciro cya mbere. Nabanje kwanga mbona batazandera ngo mbe kuko nari ndwaye. Bambwiraga yuko ngo hari abo barukingira bakuze b'imyaka yanjye bagapfa. Ndavuga ejo ndazapfira da, sinshaka gupfa. Abana rero bandera bati ni kubwawe niba wanze gukingirwa bizakora kumpera ko rero ndazaba urangingira mbona ntacyo bintwaye. Naracikanywe sinayo narabimenye, niyo mpamvu ubona bimenye nkaza. Kuri iyi nshuro wasanga abaturage bitabiye cyane kujya guhabwa inkingo, bitandukanye nuko izatanzwe mbere wasangaga babanza kwigishwa cyane hakavamo abemera abandi bakabyanga. Bwana Fra Jean Claude ushinzwe ibigendanye n'icyorezo cya COVID-19 mu kigo nderabuzima cya Ndera asobanura ko kuri iyi nshuro bakoze ubukangurambaga mu buryo buhagije. Mbere bitewe nuko n'abantu bakuze cyane, hasaba imbaraga kugira ngo nze bigishwe. Kenshi bafite ubwoba bavuga ati abantu hari icyo bari bube, ariko ubu ngubu bitewe nuko bamaze kumenya agaciro k'urukingo n'icyo gafasha umuntu warufashe ko ataremba cyane nk'uko bimeze, urabona ko ubu ngubu barabishaka cyane, ahubwo kuruta ukabona ko ikibazo ushobora kugira nuko zaba ari nkeya. Urabona ko abantu bari kubyitabira mu buryo bugaragara kugira ngo babibone. Hari abaturage ko bari bahari mu gitondo bahabyukiye. Kugeza ubu ngubu navuga ngo twakingiraga abantu benshi, noneho ukabona ko nuza uko twatangiye n'ubwo uko biri abantu baracyashaka kuza. Ibikorwa byo gukingira byaberaga mu bigo nderabuzima binyuranye, ariko abaturage bategereye ibyo bigo nderabuzima basangwaga mu tugari twabo. Usibye ibigo nderabuzima byo mu mujyi wa Kigali bikomeje gutanga inkingo, Minisiteri y'Ubuzima yanatoranije ahandi hantu habiri hashobora kwakira abantu benshi kugira ngo nabo bafashwe muri iki gikorwa cyo gukingira. Kandi yongeraho kandi ko izi nkingo zirimo no gutangirwa mu mavuriro yigenga yatoranijwe agera kuri 5 yose ari mu mujyi wa Kigali. Kugeza ubu inzego z'ubuzima mu Rwanda zemeza ko hawe urukingo adapfa
kuzahazwa na COVID-19 mu gihe yaba yayanduye. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr Mpunga Tarsisi nibyo asobanura. Inkingo rero zifite akamaro gakomeye cyane kuko zituma iyi ndwara ni virusi n'ishyashya ntabwo umubiri w'umuntu yimenyereye, uyirwaye bifata igihe kinini kugira ngo umubiri ukore abasirikare bo kuyirwanya. Abantu bafite intege nkeya rero badafite n'ubwirinzi buhagije irabazahaza ikabica. Urukingo rero bafasha kugira ngo umubiri wabo ukore abo basirikare barwanye virusi, noneho mu gihe yarwaye ya virusi abe yahangana nayo bimworoheye. Gukingira iki cyiciro cy'abarengeje imyaka 40 byatangiranye n'ukwezi kwa 8 bikaba biteganijwe kuzamara igihe kingana n'ukwezi n'igice. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko byibura abantu bagera ku 10,000 bazajya bakingirwa buri munsi. Usibye umujyi wa Kigali, iyi minisiteri yumvikanisha ko muri iyi weekend inkingo zatangiye no kugezwa no mu tundi duce tw'igihugu, ku buryo no mu ntara naho bazatangira gukingira mu minsi ya vuba. Kuri iyi nshuro biteganijwe ko bagera mu 300,000 mu mujyi wa Kigali baba bamaze gukingirwa. Minisitiri w'Ubuzima aherutse gutangaza ko leta y'u Rwanda yamaze kwishyura inkingo zigera kuri 3.3 million zizagenda ziza buhoro buhoro. Imibare itangazwa na Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko abantu basaga 600,000 aribo bari bamaze guhabwa doze y'inkingo zose kugeza kuri uyu wa gatanu. Assumpta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Assumpta Kaboyi urakenuye. Mu gihugu c'u Burundi naho kuva ku itariki ya 26 gushika ku ya 28 z'uku kwezi kwa 8 turimwo hazotunganwa ihayanishwa karuhariwe y'ibidandazwa bikorerwa muri ico gihugu. Nihanishwa giswe Made in Burundi rikaba rizobera i Bujumbura ku murwa mukuru w'ubutunzi. Urunani rw'amahinguriro muri ico gihugu rurashima intambwe rugeze ko mu iterambere yamara rugasaba leta gushira umwete mu kurwanya ibiturire bibangamiye ico gisata no korohereza abanyamitahe mva makungu. Reka ibindi tubibaze mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru. Ubushikiranganje bw'ikigega ca leta buvuga ko igisata c'amahinguriro giterera ibice biri munsi ya 5% ku mwaka mu butunzi bw'igihugu. Olivier Suguru atwara urunani ruhuza abafise amahinguriro yemeza ko ubwo rugero atari ruto agereranije naho batanguriye gukorera hamwe. Abo bagwizatunga bariko barategura ihayanishwa ry'ibikorerwa mu Burundi Made in Burundi ry'imisi 3 rezoba mu mpera zo ku kwezi k'umunani kuva itariki 26 gushika itariki 28. Mu kiganiro bahaye abamenyesha makuru i Bujumbura mu gutanguza ibikorwa by'iryo hayanishwa, Olivier Suguru aserukira abafise amahinguriro arashima ko leta imaze kwerekana twigoro tugaragaza ko yitaho ico gisata. Twashaka gushimira cyane leta y'u Burundi cyane Ibanki ya Republika y'Igihugu iyo yashoboye gushiraho igisata gishobora gutanga amakeduru badasabye inyungu z'umurengera yo guteza imbere ibisata by'amahinguriro cyo n'ibisata by'ubutunzi. Nukugira ngo dushobore kugira amahinguriro afise ingufu nyinshi, dushobora kongereza umwimbu, tukaronka umwimbu usigara mu gihugu n'umwimbu dushobora gushora hanze kugira amafaranga y'agaciro ashobore kuboneka. Ejo tuzaba dufise umuyaga nkuba mwinshi gusumba, turavye amaproje y'umuyaga nkuba ariko arubakwa, ndetse ari ingomero zishika 5 ziziko zirubakwa zishobora gutanga umuyaga nkuba mwinshi. Abo bagwizatunga bahamagarira leta kuborohereza cane mu gukuraho amakori n'amatagisi ku bikoresho bakoresha mu mahinguriro yabo, ico bita exoneration mu gifaransa, kugira ngo bateze imbere igihugu. Ibintu two turahingura bishobora kuronka akanovera kugira bishobore kuja ku masoko mpuzamakungu y'akarere k'ibihugu vya EAC, co kimwe no mu karere ka Afrika, cane yuko ari isoko rusangi. Ku bibazo byerekeye amafaranga y'agaciro kiracariho, mugabo turabona neza yuko mu minsi ya vuba kizoheva gitora inyishu. Ivyo amakoperative akora bimwe twita matière première ari byo dukenera mu guhingura, dukore mu byo twita les produits finis. Kubera iyo amakoperative abaye menshi agashobora kuwiza umwimbu, bituma ugwaruka rutari ruke rushobora kuronka akazi, natwe umwimbu wiyongereye tukabana dutanga akazi, twongereza akazi mu mahinguriro dusanzwe dufise. Aha abagwanya ibiturire babona ko ico gisata cyo gutanga uturusho mu gukuraho amakori n'amatagisi kirimo igipfungo n'ibiturire vyinshi. Gabriel Rufyiri atwara ishami Oricom rigwanya ibiturire yabwiye Ijwi ry'Amerika ko abatanga ubwo burusho baca bikika mu kiza. Budget ya leta bavuga yuko ku mwaka kizira kurenza uburusho bw'imiliyaridi 18, mugabo bagaca batanga hagati y'imiliyaridi 100 n'amajana 2 ku mwaka.
ariko ababikora ntibabibazwe ntibabihanigwe. Twebwe tubona ko ibintu by'ibiturire n'ubusuma ari byo biri imbere cyane. Mugabo bo bavuga yuko batanze akazi baravye mu mpapuro, mugabo ugiye kuraba ku rubuga uno munsi urugero rw'abashomeri mwa kino gihugu cacu ruri hagati ya 35 na 68 kwijana. Ibitarigera bibaho kuva Burundi bwitwa Burundi mwa kino gihugu cacu. Abafise amahinguriro mu Burundi batangaje ko nabo nyene biyemeje gufasha leta kugwanya ibiturire. Iri hanishwa ririko rirategurwa rizoba rigira 4 mu myaka 4 ikurikirana. Pierre Claver Nkuru, Kigali, kubwijwi rya Amerika. Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara ni ikiganiro kibashikiriza amakuru avugwa hanini mu ntara no mu makambi y'impunzi z'abarundi ari muri Tanzania, mu Rwanda, muri Uganda no muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iwanyu mu ntara nakaryo ijwi rya Amerika riho umunyagihugu ahaherereye ku gatumba n'ikambi kugira yagira abandi uko abayeho mu buzima bwiwe bwa misi yose. Iwanyu mu ntara ni canyu. Ijwi rya Amerika, Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turabandanya n'ibiganiro tubafitiye muri kano kanya. Leta y'u Burundi mu ndwi heze yaratunganije indwi yahariwe abarundi baba mu mahanga. Abitavye nama baratoye abayobozi bashasha bishira hamwe ry'abarundi baba mu mahanga, bongera barabira hamwe uruhara bogira mu iterambere ry'igihugu cabibarutse. Hari yamara abarundi baba mu mahanga batiyumva muri iryo shira hamwe. Mugenzi wacu Fidel Nyongabo yavuganye na Professeur Liberani Bashira kandi atwara ishira hamwe ry'abarundi baba mu gihugu c'Ububirigi, akaba ba ku murwa mukuru w'ico gihugu i Bruxelles, hamwe na Diomede Misigaro atwara urwego nshinga amategeko muri iryo shira hamwe ry'abarundi baba mu mahanga. We aba muri leta ya Tennessee, aha muri leta zunze ubumwe za Amerika. Aratangura avuga uko iyo ndwi yagenze muri rusange. Tanguye neza kandi byageze neza byose byaherejwe no kugenda kuraba umurundi umwe aba imurambya yagize igikorwa kinini gose ahatera icyayi. uwo mugamba karubo kwishora hazigwe turaje kwigaruka ko, ariko nashaka kuvuga ko ikiza kihari twahuye turabarundi benshi abava mu bihugu byinshi bya Afrika, by'Iburaya, bya Amerika. Byageze neza gose. abantu bo mushikiranganje bw'imigenderanire y'u Burundi n'ibindi bihugu twagomba kubashimira kundu batwitaye umwanya wose twariho turi mu manama atandukanye. Tugashimira n'abandi OEM hirya no hino baza kuvuga amakuru ajanye no kubintu byifashe bijanye no ko twokorera hamwe kugira ngo turabe ukuntu dushobora kugira ikintu cingira akamaro mu gihugu nk'uko yandi ma diaspora yandu akora. Ndashimira kandi mwe byivuye inyuma byo mukuru w'igihugu nyakubahwa General Major Evariste Ndayishimiye kukuntu yavyifashemwo akaduha umwanya uhagije novuga umunsi wose turiko tuganira, abarundi bakabona umwanya wo kubaza ibibazo bijanye n'ukuntu boza gukorera ngaha ibibazo bitari bike. Kandi novuga ko ivyo bintu iciza cavyo nuko biraba abarundi bose bitavangura ngo uyu n'uyu bari mu migambi n'ibingibi. Naco kintu kizima twakuye, tukaba rero twese twagiye twemeranije benshi muri twebwe bafise imigambi ukora mu Burundi barimenyekanishije n'ibyo bashaka kurangura. Tukatubona ko turiko turatera intambwe, twizeye ko mu minsi iri imbere bizoroshiriza jere akazi kanje mushe natorewemo nukuraba ko abo bantu bafise ivyiyumviro vyiza vyo kuja gukora mu Burundi batunganirijwe. Ndabe ko n'abatarajijuka kugerageza tukabashikira babone ko igihugu cabibarutse dukore nk'abandi ani ma diaspora y'ahandi. Urakoze. Abitavye iyo nama banganiki iyo ndwi yahariwe abarundi baba hanze? Umunsi wa mbere bashikanye mu majana 5 hafi, bagiye biyongera biva ku kuntu abantu bashika n'ibiki, ariko twaje inama tura abantu batari bake. Tukaba tugomba mbere no gushimira abatwitayeho kubera ko badufashije muri byinshi. Imana ibahezagire kandi bongereza imigisha. Abo mwoba muserukira ishirahamwe ryanyu riserukira mwotubwira ingene bangana? Ishirahamwe duserukira rikumagiyongera kandi mu bihugu byose. Ndakubwiye ubu ngo ndafise igitigiri nivyo turimo, ariko mbereye kubaje ko benshi harabataje murazi ibyashitse ikiza ca COVID, ariko mu minsi iri bashobora kubaha igitigiri. Ndabashaka kubabwira ngo ni ibihumbi 10 ngasanga niheze, nobaha ibitigiri bikwiye mu minsi iri imbere
nivyo biri mu byo shinzwe mu matohoza cyo kimwe na executive dushobora kubaha mu bisiri imbere igiti gica abantu ko bangana. Murakoze. Nibihe mwashikirije mwaganiye mwafunditse muri iyo ndwi? Iyo twafunditse nayo babwiye muri make tuvuganye n'abantu batari bake ngabo mu bushiranganje bw'imigenderanire ya leta n'ibindi bihugu by'iterambere, tukavugana n'umukuru w'igihugu. Hari intumbero hari mu Burundi kandi nayo leta mpozi leta iri kwishira imbere. Icyambere mbere yuko tugira amajambere muri byavyo byose nuko umurundi wese bafite ikintu ashira ku munwa, ashira nico mu mufuko cyo ku munwa, ntihazogira ingufu zo gushobora kurangura iyindi migambi. Cyo gushira mu mufuko ntihazoshobora kwivuna tuvuge inzara cyangwa ibindi bintu akeneye agasabura ibintu hamwe n'ibyo ashobore kubigura, ashobore kwigisha abana. Ivyo rero niyo migambi mikuru. Ariko mu bantu bari hanze harabagiye berekana imigambi bavuga hose, ari mu buvuzi, ari mu bijanye n'ubudandaza, ari mu bijanye no gushora ibitegwa birimwa mu Burundi hanze. Nivyo rero twebwe dushinzwe n'ushinzwe executive kugira ngo turabe ukuntu abo bantu boshiriza nguvu hamwe kugira ngo nabo nyine niba bari agatima kugira ngo bazana ibyo bintu atazohahombera n'abarundi babona akazi, abandi abari bo bose n'igihugu cyabone cyatubibarutse kihabonera akaryo ko gukora nk'uko ibindi bihugu bikora n'amadiaspora yabo. Murakoze. Izo ndwi zahariwe abarundi baba mu mahanga ni ikintu kiba umwaka ku mwaka, hamaze kuba zingahe izo ndwi? Nibihe mufatiye ku byo mwapfunditse imbere yaho, imigambi mwari mwihaye mukarabaho mugeze ubu, nizihe ntamwe mwashitseko, nibihe bibazo bikihari inzitizi? Imigambi myinshi ya umugambi wa mbere nuwo kwegera abarundi bose, kwereka igihugu cyabo cy'amavukiro, bamwe tukabatumira kuza kuharaba. Jewe no kugira ko benshi harabaza bumvise ya makuru yabariko bagomba urazi utero tuvuga uko hari n'abandi baba mu vyabo nta kigera nabi, benshi baza bavuze batahubwo naratevye nje bise umugambi. Imigambi novuga ko abakoze mu minsi yahera ya mbere hari abakoze mu bihe bitari bimeze neza cyane nk'inyuma ya 2015 utuga hejuru, ariko novuga ko bakoze ibitari bike byo kumenyekanisha ko iyo diaspora ihari no kuzana imigambi itari mike mu gihugu. Ariko ubu ni insinzi nini yakora abarundi nka bose banama rimwe bavuga bati harageze natwe dukura amaboko mu mpuzu dukore nk'abandi. Imigambi rero y'iterambere cyane cyane niyo bariko bashira imbere. Imigambi y'iterambere izotanga akazi, izodufasha mu buryo bwinshi kandi kazofasha abanyagihugu bacu, igihugu cyacu natwebwe turimo. Nivyo rero turiko turaba, novuga ko imigambi ihanini ari iterambere. Abantu rero bakazogira abagwizatunga bakazoza mu bisata byinshi, ari gisata cy'uburimyi, cy'ubucuruzi ko nabivuze. Ariko umugambi nyamukuru no guhamagarira abarundi bose, kubera benshi batarahashika ngo bavyibonere, tubereke ingene ibintu biriko biragenda mu Burundi, nabo nyene bakura amaboko mu mpuzu, bafatanye n'abandi, twiyubake kandi twubake n'igihugu cyacu cyatwibarutse. Murakoze. Naho kuri bamwe bashobora kuba bavuga ko batiyumva muri iryo shirahamwe ryanyu serukira abarundi baba mu mahanga, mubabwira iki? Ndibaza ko abantu no kubegera, hari nk'abantu baba bumva ya makuru ataranye atameze neza bagaca bajana navyo igihurutuka. No batumira ikintu kimwe twebwe diaspora nejo bundi dusubiye tugira rimwe mu mwaka, twabatumira abo bantu bakaza nk'abaobservateri birabiremo nyine babone ko ururimi turiko turakoresha ari ururimi nyakuri, hanyuma n'imigambi zokurikira. Jewe rero mu kazi fise n'ivyo birimo, abo bose boba babwiwe amakuru atariyo mumwe wese mu cubahiro ciwe nk'uko ndamufata, ni vyiza abaze. Sindi umwe, turi benshi, ashobora kubaza uvuye ubu babana hafi, ashobora kuzombaza je notanga n'imbere yaje umwanya wari wose ukaganira duhereye ku byumviro bimwe bimwe, hamubwira uwo muntu ukavuga uti ngira ibyo waheruka vyari ibi, vyari magera byaragira uyu tugeze muri ibi. Aho rero nako kazi kanini twebwe dutumiwe nk'abayobozi kugira ngo abo bantu nabo nyene bavyiyumvemo. Turanabatumira kandi turabahaye kaze, igihe cyose boba bafise ikibazo
twebwe turi ngaho kugira ngo tubafashe kuroranirwa no kugira ngo babone neza icyo nabo bufasha mu gihugu cyabibarutse. murakoze. akaba ino ngaha duce dusozera amakuru n'ibiganiro twari tubafitiye muri kano kanya. Dushimira abagize uruhara bose ngo bitegurwe vyongere bibashikire. Kuri mikro mari kumwe na Joe Diana nini nahazwe. Ibiganiro n'amakuru vyashizwe hamwe na Fasile Gebehu. Mushaka kongera kuvyumva kuri wezi 3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com. Kwizina rya bagenzi bacu bose tubikebanuye tubipfuriza kubandanya muranirwa mu vyo murimo vyose, naho ubutaha ahanje tuzongera kuba turi kumwe ejo mu gitondo.